Hallelujah. Kaitor kaham, bini hamjakma khairokma paiphlaiya. Nwng sai mandi, Jisu nono belai hamjago. Tongmungno nini naisikmung Jisu o hwnkha khe nwng belaino hamchajak. Kaitor chwngno aswk khe hamjago, bini sokdari sajla Jisu Khristono o swngcharo rohorwi nini ani bagwi bebak samungno khlai riri pai paikha. Tabuk nwng se tamo? Jisu Khristono da naisik na o swngcharno da naisik? Saimandi nwng o swngcharno naisik kha hwnkha khe nini aro uanama, kirima, tension tei depression rok simi se kwplwng wngnai. Tamoni ba o swngcharo tongthokma kwrwi. Tongmano nwng tongthokma manphano, srapsani tongthokmung se mannai. Tamoni ba molbrumni tongthokmung kwrwi aro. Soi mwthangnai eba khe molbrumni langma ri tongnai se abo Kaitor eba khe Jisu se. Nini bagwi lama Jisu Khristo se. Hallelujah. Saimandi, Jisu o se mwthangjakmung tongo, o swngcharo ya. Nini naisikmung swngcharo bahai khe rang jwgwlnai, bahai khe nini buihai wngwi mannai hinwi nwng naisigwi rwtharkha khele nwng molbrumni langma kwrwi nini bagwi. Chuknohani ha nini banta kwrwi wng thangnai. Saimandi, Jisu se nono mwthango, naisikmung Jisu o se wngdi, o swngcharo ya, o swngcharo le walaimung bulaimung simi se phaio. Hallelujah, kha khlaio, nwng Jisu o no wngna, hakhe tei tongthokjak khe, khasrangjak khe, kwplai khe Jisuni mungwi kami para para kaui Kaitorni koktwma kaham pirnani number wngna hinwi ang obo poito khlaio. Soi Jisu loge tongkha khe, a uanama, a kirima rok mungsa kwrwi, ekdom freedom, tongthokjak, khasrangjak, salbrum brumno. Hallelujah, kha khlai norok tongthokjak nwng baina hinwi. Amen. Kaitor lobjakthung.